Привіт усім! У цьому відео ми пройдемо співбесіду французькою мовою, Розглянемо загальні питання, а також приклади для двох зовсім різних професій. Це допоможе зрозуміти різницю у формулюваннях залежно від сфери роботи. Ми зупинимось саме на базових запитаннях, але якщо вам цікаво ширше, наприклад, на каверзних запитаннях або більш специфічних темах для різних професій, залишайте коментарі. Отже, починаємо. Перша частина вступ та привітання. Introduction et salutation. Bonjour, je suis heureux de vous rencontrer aujourd'hui. Bonjour, merci de m'avoir invité à cet entretien. Très agréable, s'il vous plaît. Enchanté, installez-vous s'il vous plaît. Pouvez-vous vous présenter brièvement? Bien sûr, je m'appelle Anna, j'ai étudié le marketing et j'ai trois ans d'expérience dans ce domaine. Друга частина. Освіта та досвід роботи. Маркетолог. Formation et expérience professionnelle marketing. Чи можете ви розповісти про вашу освіту? Pouvez-vous me parler de votre parcours académique? Я навчалась на економічному факультеті Ліонського університету і отримала диплом у 2020 році. J'ai étudié l'économie à l'Université de Lyon et j'ai obtenu mon diplôme en 2020. Avez-vous avez suivi des formations complémentaires?

J'ai commencé comme assistante marketing dans une petite entreprise locale. Quelles étaient vos principales responsabilités? Je m'occupais de la gestion des réseaux sociaux.

J'y suis resté deux ans avant de chercher de nouvelles opportunités. Avez-vous déjà travaillé dans une grande entreprise? Puis, j'ai embauché dans une entreprise j'ai de oui, ensuite, j'ai rejoint une société internationale où j'ai acquis de l'expérience en gestion d'équipe. Quelles compétences avez-vous développées grâce à vos expériences? Я навчилась організовувати свій час, працювати під тиском та координувати складні проекти. J'ai appris à gérer le temps, à travailler sous pression et à coordonner des projets complexes. А зараз ми розглянемо освіту та досвід, як для співбесіди працівника складу. Formation et expérience professionnelle. Employé d'entrepôt. Чи можете ви розповісти про вашу освіту? Me parler de votre parcours scolaire? Я закінчив середню школу та пройшов технічне навчання з логістики. Terminé secondaire et suivi une formation technique en logistique. Чи вже працювали ви раніше на складі? Avez-vous déjà travaillé dans un entrepôt auparavant? Oui, j'ai travaillé pendant trois ans dans un centre de distribution. Quelles étaient vos principales tâches? Je m'occupais du chargement et du déchargement des marchandises, ainsi que de l'organisation des rayons. Avez-vous de l'expérience avec des machines comme les chariots élévateurs? oui j'ai un certificat pour conduire un chariot élévateur et je l'ai utilisé régulièrement. comment décririez vous vos compétences principales dans ce domaine? Je suis organisé, attentif à la sécurité et capable de travailler efficacement en équipe. Combien de temps avez-vous travaillé dans votre dernier entrepôt? Я працював там два роки. Перш ніж почав шукати посади з більшою відповідальністю. Ai travaillé deux ans avant de de chercher un avec plus de Наступна частина. Та до Motivation et intérêt pour Чому ви хочете працювати у нашій компанії? Pourquoi souhaitez-vous travailler dans notre entreprise? Votre entreprise a une bonne réputation et je partage vos valeurs. Qu'est-ce qui vous attire le plus dans ce poste? Дає мені можливості розвивати свої навички та приймати нові виклики. Що ви знаєте про нашу компанію? Que de notre société? Я читав, що ви є лідером на ринку і багато інвестуєте в інновації. J'ai lu que vous êtes un leader sur le marché et que vous investissez beaucoup dans l'innovation. Pourquoi pensez-vous être un bon candidat? Parce que je motivé, sérieux et prêt à à parce que je suis motivé, sérieux et prêt à m'investir pleinement dans mon travail. Qu'attendez-vous de votre futur employeur J'attends un environnement de travail respectueux et des possibilités d'évolution.

À які ваші слабкі сторони? І кель сюре в пон фебле. Інколи я занадто перфекціоніст, але намагаюся знаходити баланс. Парфуа, я сюй тро перфекціоніст, але я сюй до трове ан бон Чи можете ви навести приклад труднощів, які ви подолали на роботі? Pouvez-vous donner un exemple d'une difficulté que vous avez surmontée au travail? Lors d'un projet urgent, j'ai dû travailler sous pression et j'ai réussi à respecter toutes les échéances. Ви віддаєте перевагу працювати самостійно чи в команді? Je préférez vous travailler seul ou en équipe? Я надаю перевагу роботі в команді, але можу працювати самостійно, якщо потрібно. Je préfère travailler en équipe, mais je peux aussi être autonome si nécessaire. Який графік роботи вам найбільше підходить? Quel type d'horaire vous convient le mieux? Я можу працювати в день, ввечері або навіть у вихідні, якщо це потрібно. Je suis flexible, je peux travailler en journée, en soirée ou même le week si nécessaire. Завершення співбесіди. Clôture de l'entretien. Avez-vous de Avez des questions à me poser? Tak. Vous oui, pourriez-vous me parler des prochaines étapes du processus de recrutement? Comment vous allez vous faire une réunion de réunion? Quand pensez-vous prendre une décision finale? Nous espérons donner une réponse d'ici deux semaines. Souhaitez-vous ajouter quelque chose avant de conclure? Я просто хотів сказати, що я дуже мотивований і був би радий приєднатися до вашої команди. Je voudrais simplement dire que je suis très motivé et que je serais heureux de rejoindre votre équipe. Дякую за ваш час та відповіді. Merci pour votre temps et vos réponses. Дякую вам, ми з вами скоро зв'яжемось. Мерсі vous, Ну vous recontacterons bientôt. Це все на сьогодні. Пишіть, будь ласка, у коментарях, чи хотіли б ви розкрити цю тему більш ширше, або які ще теми ви хотіли б розкрити. Дякуємо за увагу до наступних зустрічей!